Siadōmy w cug. Jedzie pociōng, jedzie, turniōm pod koła, a w pociōngu ludzie siedzōm, siedzōm, na to woła. Jadōm ludzie, jadōm, kożdy mŏ kaś rajza. Turni pociōng, pociōng turni po żelaznych glajzach. Jerunie, jŏ pindziela, ale sie tu ludzi nazbierało. Jerunie. A kaj je misiu? Kaj je misiu? Ej! Misiu! Kaś ty je? Ej, jŏ cie widzã, a niy słysza. A jŏ cie słysza, ale cie niy widzã. Kaś ty je? Ej, co ta padŏsz? Kaś ty je, misiu? No jŏ, kaj ôn je? Jerunie, misiu! Na Trzcini sie trefiła Michalikowo ze Sołtyskowōm, wiysz? No. No i, a wiysz, jak ône sie przajajōm, niy? Jedna drugij, niy? I Sołtyskowo tak patrzi na ta Michalikowõ i gŏdŏ: „Słuchejcie, Michalikowo, wy sie kupcie do ôkna nowe gardiny i rubsze”. A ta sie jij pytŏ: „A to po jakymu?” „A to po jakymu, że widać, jak wŏs was chop chyndorzy”. Co? No jak to co? Chyndorzy! Że co robi? Że ciupcio. Ach, to tak mi gŏdej. No. A Michalikowo tak patrzi na ta Sołtyskowõ i gŏdŏ: „A wy, Sołtysiczko, to se kupcie nowe bryle”. A ôna sie pytŏ: „A to po jakymu?” „No bo to niy je mōj chop, ino wasz chop”. Na rynku chopōw rozdŏwali. We Zabrzu na rynku chopōw rozdŏwali. Nieskoro żech przyszła, nieskoro żech przyszła, nieskoro żech przyszła, starego mi dali. Starego mi dali i kochać go musza. Starego mi dali i kochać go musza. O Boże, zlituj się, o Boże, zlituj się, zlituj się, o Boże, wyrwij z niego dusza. Jak się nie zlitujesz, to jo sama musza. Jak się nie zlitujesz, to jo sama musza. Wcisna pod pierzyna, wcisna pod pierzyna, pod pierzyna wcisna i dziada udusza. Powiadają we wsi, że zdziocha bogato. Powiadają we wsi, że zdziocha bogato. Po 4 hektary, po 4 hektary, po 4 hektary zapisoł ci tato. Po 4 hektary, po 4 hektary, po 4 hektary zapisoł ci tato. I wszyscy poklaskajmy! Maryśku, jak to tam u ciebie z tym między fünf a sieben, bo ty ponoć coś... Fünf a sieben? No to je, no. Sechs, ja? A, godaj. A u mie tyż regularnie, tak jak tyś to powiedzioł. Aha. Ty w Sylwester czy kedy tam, a jo w kożdŏ Barbōrka, rok, rok. A jeszcze, a jak ci podōm, jak sie kupia take dwa pumpernikle, chopie, jak sie zjym te dwa pumpernikle, to i czasym w noc świyntojańskõ zaskocza, ja? Niy godej! No godōm ci, ale ci powiym, żech bōł w w sklepie. Byłeś, ja, i co? Byłech w sklepie normalnie i godōm, dwa pumpernickle bydzie za mało, pani mi do sztyry. Sztyry? Ja. I co? I ôna powiedziała: „Panie, ale pōł z tego wōm stwadnie”. Ja, i ôna to dejcie ôziym. I co? Oj, ty brzuszku, mój brzuszku kochany, chciałabym cię schować, ale gdzie? Już cię nie opaszę, fartuszek szeroki. Oj, nie ma co. Co se przysztukujesz czerwoną wstążeczką, przykryjesz chusteczką albo co? Kto ci teraz powie: „Dzień dobry, dzieweczko”? Oj, nie ma kto. Kto ci teraz powie: „Dzień dobry, panienko”? Tak ci tej młodości żal. Kto ci teraz powie: „Dzień dobry ci, pani”? Jo nic nie pamiętam, jo żech był pijany. Kalisz dij, kapela graj, a ty nam, Baśka, buzi daj. No co komu do tego, czy my się kochamy? Jo nic nie pamiętam, jo żech był pijany. Kalisz dij, kapela graj, a ty nam, Baśka, buzi. Rączki w górę! Bo trza sie było nakryć pierzinami. Jo nic nie pamiętam, jo żech był pijany. Kalisz dij, kapela graj, a ty nam, Baśka, buzi daj. Ale ty mi powiedz, misiu, jak u ciebie z tym zdrowiem, no? Regularnie co dziyń ô 7 rano ôddowōm mocz i stolec. To rewelacja, misiu. Takie oddawanie stolca o 7 rano to jest rewelacja w tym wieku. Jasne, że rewelacja. Ino budza sie ô 8. No ja. Oj, gist jo jest, Jezusie. Bo jo spod choinki podbieram gyszynki, podjadam maszkety, rozszczepiam lamety, jak coś ino zechca, to becza i wrzeszcza, tyle mam zachcianek. Jo, mały Marianek. Panie doktorze, mnie całe gnaty bolą, niech mi pan coś poradzi. To ôn mi kozoł sie plecy szmarować borowinką, ciaplytą, gliną abo jakimś inkszym marasym, nie? Pomogło? No to sie go pytōm, pomoże mi to, a wiesz, co mi powiedzioł? Nie. Pomóc to może panu nie pomoże, ale niech się pan tak po leku do tej ziemi przyzwyczają, no. No taki pierun ognisty, co byś na to powiedział, ty? Hej, hej, hej! Śląsk, na, naj, na, na, naj. Śląsk, na, Śląsk, na, naj, na, na, naj. Hej, hej! Przed dziejowym wirażem przez dymy i pył, zusammen my razem, nie patrząc się w tył, śpiewamy tu z każdym, a sporo w nas sił. Anielską tą melodię wietrze nieś. Alleluja, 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 alleluja. Śląsk nasz, Śląsk, na, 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 na. Śląsk nasz, Śląsk, na, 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 na. Ten nasz piękny Śląsk, na, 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 na. Śląsk, na, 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 na. Śląsk, uwaga, razem, na, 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 na. Super! Ten nasz piękny Śląsk. Wyjmijcie swoje telefony komórkowe i zapalcie latarki. I pomachajcie. Śmiało. Nie niemiecki, a polski, niech niesie się głos. Tutaj humor i śpiew swojski, choć zaplątał go los. Anielską tą melodię wietrze nieś. Alleluja, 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 alleluja. I Śląsk nasz, Śląsk, na, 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 na. Śląsk nasz, Śląsk, Państwo! Na, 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 na. Marian, przedstawmy naszych wspaniałych. Andrzej Żelaszkiewicz, Rafał Mazur, Paweł Plaza, Zbyszek Walczak, Makula Band. Duże brawa! Michał Adamek, Sylwia Szyda, Krzysiu Wieszkowski. Marian Makula. Dziękuję.